está sufriendo de dolor de oído frecuentemente, va a conseguir el aceite de oliva extra virgen. Aceite de oliva lo va a poner a hervir, unas 3 cucharaditas bien hervidas. Luego va a machacar unos 3 ajitos bien machacados. Lo deja que hirva bien, que le suelte el estrato. Luego lo retira del fuego, lo va a empacar en un goterito. Cuando esté tibiecito se va a echar 2 góticas en cada oído. Esto es muy bueno para limpiar el oído y también alejar algún hongo que tenga, alguna enfermedad ahí, y le desinflama y le quita ese problema del oído, para que lo hagan. Una receta muy